פרשת החודש, דא הייבט זיך אן דער עיקר ענין פון תורה. וואו זעט מען דאס? גלייך די ערשטע רשי אין חומש, בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ, איז גלייך די ערשטע רשי אין חומש איז אמר רבי יצחק, לא היה צריך להתחיל את התורה אלא מהחודש הזה לכם. תורה האט זיך געדארפט אנפאנגען פון די פרשה פון החודש הזה לכם. פארוואס פון החודש הזה לכם זאגט רשי שהיא מצוה ראשונה שנצטוו בה ישראל, די ערשטע מצוה וואס אידן זענען אנגעזאגט געווארן איז די מצוה פון החודש הזה לכם, במילא האט זיך דא געדארפט אנהייבן תורה. מה טעם פתח בבראשית, וואס הייבט זיך אן תורה פון בראשית, זאגט רשי הטעם, כח מעשיו וגלמי ניסן גו'. אבער אבער לולא זאת, דאס איז עפעס א זייטיגער טעם לכאורה, כח מעשיו הגיד לעמים. אבער וואס פאנגט זיך אן דער ענין פון תורה? פאנגט זיך אן פון החודש הזה לכם. וואס מיינט דאס? דער רמבן פרעגט א שטארקע שאלה. וואס איז די וואס איז די קשיא פון רשי, די שאלה פון רשי, אז זאל זיך אנהייבן תורה מיט החודש הזה לכם, און בראשית זאל נישט זיין בכלל בכלל. בראשית דאס איז א יסוד אין אמונה. דער שורש האמונה זאגט דער רמבן איז אז א איד זאל וויסן אז די וועלט איז באשאפן געווארן פון אייבערשטן. וואס הייסט אז תורה זאל זיך אנפאנגען פון החודש? און אזא יסוד אז די וועלט איז באשאפן דאס דארף מען גארנישט וויסן, דאס זאל גאנץ נישט זיין. היתכן? דאס פרעגט דער רמבן. נאך מפרשים זענען מוסיף, די שאלה איז נישט נאר בנוגע בראשית, וואס דאס איז יסוד האמונה. ס'דא כמה וכמה מצוות וואס וואס דערמאנען זיך נאר אין חומש בראשית, און פון החודש הזה און ווייטער איז נישטא. דארף דאס דא שטיין. די שאלה נאך מער, נישט נאר בנוגע די מצוות, אפילו בנוגע די סיפורים. ס'איז א דבר ידוע אז יעדער סיפור פון תורה איז דא כמה איז דא הוראות אין דערויף. מה נפשך, אויב אין די שאלה ווייסט נישט רשי אז אויך סיפורים פון תורה איז וויכטיג און דא איז און ס'איז דא אין זיי הוראה, יעמאלט דאך די שאלה נישט נאר אויף די סיפורים וואס ביז החודש, אויף די סיפורים וואס נאך החודש איז אויך די שאלה. נאר אלא מאי, ס'איז א דבר פשוט אז אויך אויף די סיפורים איז דא הוראה. במילא דארף דאך זיין אויך די אלע פרשות פון בראשית ביז החודש דארפן זיין, הן בראשית ברא דאס איז יסוד אין אמונה, הן די ציוויים, און און אפילו די סיפורים זענען דא אין זיי הוראות וואס שפעטער ווייסט מען נישט. זאגן מפרשים אז ס'איז נישט דער פשט, רשי מיינט נישט צו זאגן אז די זאכן זאל מען נישט וויסן, אוודאי דארף מען וויסן די זאכן, נאר וואס דען, נישט דאס איז אבער די זאך פון תורה. די זאכן דארף מען וויסן. איי וועט פון וואנעט וועט מען וויסן? זאל זיין עפעס א באזונדער ספר, זאל זיין א מסורה בעל פה, אדער זאל זיין פארשריבן, אבער נישט דאס איז די זאך פון תורה. וואס מיינט עס? ס'מיינט גאר פשוט. אויך ביי אומות העולם זענען אויך געטיילט געווארן אין כמה וכמה סוגים. פאראן בני שם, פאראן בני חם, פאראן בני יפת. בני יפת זענען איידעלער פון בני חם, בני שם זענען נאך איידעלער. דאס איז אבער אלסדינג נישט קיין נייער סארט. אין די וועלט איז פאראנען דער סוג המדבר, און דער סוג המדבר איז אויסגעטיילט פון דומם צומח חי, און אין סוג המדבר גופא איז פאראן כמה וכמה סוגי מענטשן. נאכמער, אין בני שם איז דא איז דא בני אברהם, איז אנדערש, בני אברהם איז געווען אנדערש פון אלע. און וואס בני אברהם, לדעת הרמב"ם, בני קטורה זענען חייב במילה. וואס זעען מיר? אז אין בני אברהם גופא איז פאראן א חילוק פון אידן ביז בני קטורה. פאראן אדום עמון ומואב האבן ספעציעלע דינים. לגרוס את עמליות אבער זיי האבן באזונדערע דינים. זעט מען אז אין סוג פון מענטשן זענען דא פארשידענע זאכן. האט געקענט זיין אזא מין סארט זאך אז בני אברהם יצחק ויעקב זאלן זיין אין די העכסטע דרגה פון וואס הייסט א מענטש. אבער אלסדינג דער ענין פון א מענטש, נאך נישט דאס איז דער ענין פון א איד. וואו האט זיך אנגעהויבן דער ענין פון א איד? דאס האט זיך אנגעהויבן ביי מתן תורה. איז במילא, וויבאלד די מצוה ראשונה, דאס כאשר מצוה ראשונה שנצטוו בה ישראל, די ערשטע מצוה וואס אידן זענען אנגעזאגט געווארן אלס אידן, וואס זענען אנגעזאגט געווארן מילה, דאס איז דורך אברהמ'ן, נאך נישט דאס, אפילו גיד הנשה בני יעקב, דאס זעט מען נאך נישט אלס א ספעציעלע סארט זאך. מצוה ראשונה וואס אידן זענען אנגעזאגט געווארן אלס אידן, דאס איז דאס איז געווען ביי מתן תורה, אנהייבנדיג פון יציאת מצרים, וואס דאס האט זיך אנגעהויבן נאך פון די פרשת החודש וואס איז פארבונדן מיט יציאת מצרים. וואס מיינט עס אין אנדערע ווערטער? כידוע די כוונת הברית וואס נצטווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. אז אין וועלט, די וועלט איז א תחתון, אין אונזער וועלט, אין עולם הזה הגשמי, דא האט דער אייבערשטער געוואלט האבן א דירה. וואס מיינט עס א דירה? על דרך משל ווי ביים מענטשן להבדיל. א מלך בשר ודם. פראן ווען ער ווייזט זיך פארן פאלק, ווי דארף ער זיך ווייזן? מלך ביופי. וואס מיינט מלך ביופי? ווענדט זיך לויט וועלכע סוג צו וועמען ער באווייזט זיך. פראנען מענטשן, פשוטע מענטשן, וואס ביי זיי אז ער זאל זיין אנגעטון און מיט קליידער פון זילבער, הייסט דאס דאס איז מלך ביופי. פראן ביי אנדערע נישט דאס איז די זאך. דארף זיין עפעס א אנדערע סארט קליידער, אנדערע סארט קליידער. על כל פנים, וואו ער קומט דארף ער זיך צופאסן צו די מענטשן צו וועלכע ער קומט אהין. ביי זיך אין דירה דארף ער זיך פאר קיינעם נישט צופאסן, דארטן געפינט ער זיך אזוי ווי ער איז. א זעלבע זאך איז אין נמשל. אין אלע עולמות, פון די העכסטע עולמות עליונים, דער גילוי אלוקות וואס דארטן פראנען איז אויסגעמאסטן לויט דעם עולם וואס דארטן איז. וואס די אויפגאבע פון אידן? דורך לערנען תורה און דורך מקיים זיין מצוות מאכט מען אין די וועלט אין עולם הזה הגשמי אז עס זאל זיין א דירה פאר דעם אייבערשטן, דארטן זאל זיין דער גילוי פון אייבערשטן אזוי ווי ער איז בכל עצמותו אן קיינע זאכן. קומט אויס וואס איז די אויפגאבע פון בני נח? בני נח מיין איך נישט דווקא בני נח, קען זיין נכלל אפילו בני שם ווי געזאגט פריער, און קען זיין נכלל אפילו בני אברהם יצחק ויעקב, אבער ווי פאר מתן תורה. דאס איז אויפגאבע אז די וועלט זאל זיין בתכלית השלימות. איז אין שבע מצוות בני נח איז פאראנען זאכן פארבונדן מיט ישוב העולם, גזל, רציחה, נאך אזעלכע זאכן. פאראן אויכעט א ענין פון מוזהר אויף עבודה זרה, וויסן אז דער אייבערשטער באשאפט, אבער אפילו אז מען רעדט וועגן דעם אייבערשטן, וועגן וואס רעדט מען וועגן דעם אייבערשטן וואס דער אייבערשטער האט באשאפן א וועלט? דעם אייבערשטן אלס דעם אייבערשטן ווי ער איז פאר זיך, וועגן דעם, וועגן דעם, דאס האט צו גוים קיין שייכות ניט. וואו הייבט זיך אן מצוה ראשונה שנצטוו בה ישראל, אידן אלס אידן, העכער פון וועלט, האט זיך אנגעהויבן בעיקר ביי מתן תורה, די ערשטער דיבור פון מתן תורה איז געוועזן אנכי ה' אלקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. פרעגן מפרשים, פארוואס שטייט הוצאתיך מארץ מצרים? פארוואס שטייט נישט אשר בראתי שמים וארץ? די אלע ניסים וואס איז געווען ביי יציאת מצרים איז געווען יש מיש. פון וואסער איז געווארן בלוט. די ים איז געשטאנען כחומה, אבער אלס נישט קיין נייע זאך, נישט קיין יש מאין. ס'געווען אויכעט פריער, פריער וואסער. בריאת שמים וארץ יש מאין, איז דאס דאך מער פלא. האט געדארפט שטיין אשר בראתי שמים וארץ. ענטפערט מען אין חסידות. דאן גייט אין דער פסוק רעדן וועגן מער פלא, נישט וועגן דערויף רעדט זיך. וואס איז די אויפ דאס וואס דער אייבערשטער ברא שמים וארץ, אוודאי דארף דאס וויסן. אבער ניט דאס איז די זאך פון א אידן, און ניט דאס איז די זאך פון מתן תורה. מתן תורה גייט דערציילן, מתן תורה גייט מגלה זיין, ממשיך זיין, וועלכע דרגה אין אלוקות, ניט וואס דער אייבערשטער האט באשאפן א וועלט, אדרבה ווי שטייט, אז ביי דעם אייבערשטן איז געווען א צמצום, א ירידה והשפלה באשאפן די וועלט. מתן תורה דארף ממשיך זיין, אז מען זאל אנהערן דא בתחתונים א דירה צום אייבערשטן אליין. ווען קיין הגבלות זענען ניטא, דאס הייסט הוצאתיך מארץ מצרים, ארויס פון אלע מצרים פון אלע הגבלות, דורך תורה הייבט זיך אויף דער איד העכער פון די גאנצע בריאה. און דאס איז געוועזן, הייבט זיך אן מתן תורה, די ערשטע דיבור הוצאתיך מארץ מצרים, און יציאת מצרים שטייט, בהוציאך את העם ממצרים תעבדון את האלקים על ההר הזה. מצרים מתן תורה גייען צוזאמען, און דאס פאנגט זיך אן פון פרשת החודש. וואס מען האט גערעדט פון קרבן פסח וועגן ארויסגיין פון מצרים, א איד זאל זיך אויפהייבן פון מצרים וגבולות. פרעגט זיך דער רשי א שטארקע שאלה. אוודאי, ס'איז דא הוראות אסאך אין די סיפורים פון ספר בראשית, אפילו אין די סיפורים, מכל שכן די מצוות, מכל שכן בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ, זאגט דער רמב"ן, דאס דארף מען דאך אוודאי וויסן, אבער נישט דאס די זאך פון תורה, דאס דארף זיין א באזונדער ספר. וואס דארף זיך אנהייבן תורה, מצוה ראשונה שנצטוו בה ישראל, ישראל אלס אידן. דאס הייסט. סוף סוף מוז דאך דאס זיין אט דער ענין האבן עפעס אויכעט א קשר מיט החודש הזה לכם ראש חדשים. נישט סתם ווייל עס איז פארוואס טאקע אין סוף די ערשטע מצוה מיט א חודש. איז פאראן דערויף כמה זאכן. איין זאך איז, שטייט אין תרגום, אין תרגום יונתן, אויפן פסוק בחודש האיתנים, זאגט דער תרגום, עתיקיא, ס'איז אמאל האט מען גערופן תשרי, אין דעם פסוק שטייט בחודש השביעי בירח האיתנים, זאגט דער תרגום אויף תשרי, אמאל האט מען גערופן תשרי ראשון, און פון יציאת מצרים מתן תורה האט מען אנגעהויבן רופן ניסן ראשון, תשרי איז דער שביעי און ניסן דער ראשון. וואס איז דער חילוק פון תשרי ביז ניסן? תשרי, יעמאלט איז באשאפן געווארן די וועלט. ראש השנה זאגן מיר זה היום תחילת מעשיך. ס'איז דאס באשאפן געווארן די וועלט. דער אייבערשטער האט קובע געווען א סדר אין וועלט, א סדר פון טבע, דאס איז די וועלט. וואס האט זיך אויפגעטון ניסן? ניסן איז אויך מלשון ניסים, העכער פון די בריאה, ארויס פון טבע פון וועלט. אמאל, וואס וואס איז די עבודה? תשרי איז אויך א גרויסע עבודה. אז די וועלט זאל זיין ווי עס דארף צו זיין, מ'זאל אנהערן אז בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ, די וועלט איז נישט נישט פירט זיך נישט פון זיך אליין, ס'איז דא עין רואה ואוזן שומעת, ממילא דארף מען זיין אפגעהיט פון גזל פון רציחה פון אלע זאכן. דאס איז אבער אלצדינג, מען רעדט וועגן דעם אייבערשטן וואס האט באשאפן די וועלט, דאס איז דער ענין פון תשרי, די אימת הדין מיט אלע זאכן, ס'איז דא דער וואס עין רואה ואוזן שומעת, ס'איז דא אבער דער אייבערשטער נישט אלע דעם ענין פון וועלט בכלל, און דארט איז נישטא די הגבלות פון טבע, דאס איז ניסן, פארוואס טאקע יציאת מצרים געווען ניסן? יציאת מצרים איז ארויס פון מצרים, ארויס פון הגבלות, און דאס איז ניסן. און ווי דאס איז דאך בכלל וואס הייבט זיך אן מיט ניסן. ווייטער איז פאראן נאך א זאך, דער ענין בכלל פון עיבור החדשים ועיבור השנים. דער גאנצער סוד העיבור שטייט אין שטייט אין ירושלמי ברענגט זיך בשעת א מיידעלע ווי זי אלט ווען זי ווערט אלט דריי יאר איז דא געוויסע זאכן וואס וואקסט בתוליה ווערט אנגערופן אין גמרא ווי איז דער דין איז דאך אז פסח דארף זיין בחודש האביב און בית דין האט געזען אז ס'איז פארשפעט איז בכדי פסח זאל זיין בחודש האביב האט מען באשלאסן מאכן מאכן א שנה מעוברת. ער מאכט א שנה מעוברת, וואס פאסירט מיט די מיידעלע וואס איז שוין געווען אלט דריי יאר? לויט וואס בית דין האט מעבר געווען את השנה, איז זי נישטא קיין דריי יאר. שטייט אין ירושלמי, בשעת בית דין מעברין את השנה בתוליה חוזרין. די בתולה וואס זי האט געהאט איז ווערט פארלארן. וואס איז? זי איז אלט דריי יאר אדער ניט אלט קיין דריי יאר? אויב מען קוקט בחיצוניות בפשטות, זי איז שוין אלט דריי יאר. זינט זי איז געבארן געווארן ביז איצט איז דאך שוין אדורך דריי יאר, מערער און ס'איז געווען בתולה. נו וואס דען? מ'קוקט אבער וואס איז וואס איז אמת'ע צייט? וואס וועלט איז זמן מיט מקום? וואס איז אמת'ער מקום? וואס איז אמת'ער זמן? על פי תורה איז דאס נישט קיין דריי יאר. און אויב על פי תורה איז נישט קיין דריי יאר, איז ניטא קיין בתולה. ווערט עס סוף סוף נפעל אויך אין גשמיות אז אז זי איז נאך ניטא קיין דריי יאר. און דאס איז די זאך פון הוצאתיכם מארץ מצרים. ערשטנס, מען רעדט דא וועגן אלוקות וואס איז העכער פון וועלט ניסים, און נאך מער חידוש איז אז נישט נאר ניסים, אז אפילו די טבע ווערט אזוי, די טבע פון וועלט ווערט לויט תורה. און דאס איז די זאך פון אידן, פון החודש הזה לכם דאס איז דער ענין פון ניסן, ניסן דער ענין פון העכער פון גדר הבריאה, העכער פון טבע. דאס דער החודש הזה לכם, און דאס איז דער ראש, און דאס פירט אן מיט אלע חדשים, און דאס דער ענין פון אידן אויף אריינברענגען אין וועלט, אריינברענגען אלוקות וואס איז העכער פון וועלט, זאל זיין א דירה להקדוש ברוך הוא.